Good afternoon, masana abwino konse kumene muli nanga muli bwanji. Ene we tinalonjezerana kuti tipereka maganizo athu malingana ndi debate imene inachitika pakati pa Dennis Mahata komanso Phunziro Mvula. Anthu amati kodi inu tapereka maganizo anu tione kuti mukutipo bwanji. Anyway, maganizo anga akhala maganizo mwangaso maganizo mwanga akhala very honest mene zinthu zondazionera and koma sikuti ine ndikhala munthu mmodzi amene ndikuzitcha kuti ndiwanzeru kwambiri kuti zimene ndayankhula ine zimene zili zoti zenizeni paliso anthuso even mu comment section mwa inuyonso ndithu muliso ndi nzeruso zoti ndikumatha kuonaso mu comment section kuti anthuso amayikaso mfundo amati akaona interview amati guys kuzalemba fundo kumati kumati apo so ichiso ndi choganizaro. So actually we have to be open-minded komanso tikuyenera kutsegula mitima yathu nthawi zonse, ubongo wathu tiziutsegula makamaka nthawi zonse pofuna kuphunzira zinthu za nyuwani osati zimene kuzidziwazo ndi basi ndi zomwezo kukhala kutseka kuti basi ndatseka ndimadziwa ichi basi palibe. So you understand sometimes ineni pali zinthu zina zake zimene ndimatha kuzidziwa koma sometimes upezera wina wakabwe akufotokoza zinthu amuna Dennis Mahata uja akufotokoza zinthu zimene zikutsutsana ndi information yanga imene ndimadziwa ine, then yake ichangati ndi umboni ine ndimati ine ndikuyenera kuti yangayi ndifufute kaye yekhe ndimayidziwa koma I think yangayi ilibe backup ilibe mafacts enieni koma I think akwanena uyozo chifukwa cha mamboni mbina waperekera mamboni ayiwa chamene amene ali olondola ingakhale kuti zikutsutsana zimene ine ndimazidziwa. Guys, facts don't care about your feelings. Chilungamo sichimasamala zamene niyo mukumvera. So mukazakhala anthu achoncho muzakhala kuti mwatsegula khomo kuti mwa inu nokha kuti knowledge ina yake ilowe komanso makhala mwatsegulaso khomoso kwa munthu wina wake amene afuna kuphunzitseni kuti zinthu zonso inonso iye uja akwanise kuphunzitsani. Kwa mukazitsekera nokha kuti ndimatha basi ndimadziwa zakuti ine ndiona ngati basi sizi zimene mukuni nazo ndikhangati sinuzidziwa conspiracy theory nzongopeka zimene zongopanga nkhani zongopeka zibe mombonenene ukazitsekera khomo limene lolo sumaphunzira komanso anthu ena asakudziwaso kuti wazitsekeraso kuti iwe ukuzimva zoti ndiwozindikira anthuso samataniso samakuphunzitsa amati asiyena amene achimadzimva kaye kuti amadzimva kuphunzira. So choyambira ndi chimene chocho pa debate ya dzulo pali zinthu zingapo ine zambiri zimene even mno wake ine zimene simazidziwa ndinazidziwa pampaja ndaziphunzira pampaja kuti kodi kuti soziso kwapi. You understand, sometimes information ina imakhaso ikutsutsanaso ndi zimene ine ndimadziwa kaleso then kena ndimakapanga verify kapanga check ngopozeta zili ndiumboni zinthu zichati. So umonde mene anthu umakhala ndi information yesena osadzitsekera khomo yayi kuti ine basi nimene ndozi osamatero padziko pasi pano muzakhala anthu oti olokeka koma khani otseguka khani open tengani my ideas asankheni amene mapanga verify even ku business kumene muzapita patsogolo muzatukuka. So mosatayagagawandiwa mosachulukitsa nkhani pa nkhani yokhuza ndi Dennis Mahata komanso Phunziro Mvula. Ine point number 1 imene nayiona pene pajapo ndiyoti Phunziro Mvula nda Dennis Mahata anagwirizana pa point yoyamba yonena kuti yes, azungu amatizuza, azungu amatikhawulitsa. Point imene ndithu anthu awiri amene wanagwirizana anamvana pamene papa popanda so mavuvu inali woseso. Point number 2, Phunziro Mvula amene ali challenger or challenged debate amati Dennis Mahata pene samagwirizana nawo mpone podumphira step number 2 posiya step number 1. So step number 2 amakamba zoti akuti international interference ngai kuti kulowelera kwa azungu kuti azungu alowelera kuti zinthu zathu zisamayende bwino tayiwala taziwala anu akefe tayiwala mavuto anu akefe kuti anu akefe nafeso ndikatangale kwambiri kumangobandala mazija anu akefe tukaneka kuganiza bwinobwino kuzipangira zinthu zathu kuti tipanga bwanji zinthu zathu
You see? So you ande amana kuti tiziyang'ana anwake ife nde amapereka maganizo kuti solution amapereka ma solution yoti tizipange build tizimange tokha ma Africans ife amalawi ife tiyesetse kuzitolera kupanga izi ndi izi nkugwisa ntchito njira imene anthu ozuzawo anatipatsa tiyende mmenemo ndithu tiyende mmenemo tikayenda mmenemo jamo mpaka tifike poti yes zayambano kutheka. Okay, zikamatheka akuti azungu aja sazationa ife ngati anthu ma enemies adani kapena otipondereza ayi koma adzafuna zoti agwire nafe ntchito limodzi ndi amapereka ma examples a dziko la China kuti azungu aja zoti not China. Okay, anapereka example ya China ndi India kuti azungu aja anakuganiza kuti anthu awawa basi tizigwire naso ntchito limodzi. Okay, so meaning kwenda kuti muvasi mapoint amene right iyenda ngolongosola mbali ya Phunziro Mvula mina amalongosolera. So ndendi lowanisona kwa Dennis Mahata mina nayankhula Dennis Mahata paneponso analisona poso vuto ama anavomerezanso kuti okay chabuno anwake ife tiliso ndi mavuto ngati amene ajawo komano I think Phunziro Mvula mukuyang'ana ujenika small problem vuto ling'ono mukuyang'ana ndi vuto koma mukuyang'ana ling'ono lalikulu kwambiri ndi limene mukuti stage number 2 yo chifukwa kumene koko ndi kumene adayika maziko athu achuma timvane pamenepo. Stage number 2 mukuyang'ana imene ikhala kuti ndi international kuti mina nzakutali. Okay, kuti mwana yake ndakutali tikuyiwa anu ake ife amene mukwasiyawo ndi amene adayika maziko athu okhuzana ndi chani monetary policy nkhani okhuza ndi ndalama nkhani okhuza ndi chuma iwo system imene adayipanga design kuita kuijambula bwinobwino kunena kuti inuyo pavute pasavute muli monse mene mungapangiremo answer izipezeka yomweyo 2+2 izipezeka kuti ndi 4 munakhala kuti mwasempha nkukatenga 3+1 ikapezeka so 4 also sizatheka kupezeka 5. Argument ya Dennis Mahata nali pati pamene pacha. Okay, so zimene zikuyenda banje zikuyenda kuona kuti for example Aphunziro Mvula amayankhula ndi chikondi kuti tikonze zinthu kudandaulaso makamakaso ma politicians amene amabandalama kumasolesa zinthu yes vuto limene liliponso ndithu you understand komabe amanena kuti Dennis Mahata amanena kuti tiyang'aneka i system padziko mene anatiyikira inuyo ngati muli mdzima kwacha tingolekeza inuyo ngati muli mdzima kwacha simungendese dziko you understand la Malawi simungaliyendese dziko limene la Malawi ngati muli mdzima kwacha meaning kunena kuti pakufunika ma dollars yo akupulinta ndani madollars yo amene akupulinta ndi ma Americans chiwambira chimene chocho mafuta mufuna madollars fertilizer mufuna madollars chabwino ndi madollars aja ananena kuti tizikupatsani kuti dziko lanu muziyendetsa dziko lanulo koma tikuyika ma institution amachita ma global institutions mabungwe amene wawo amene amachita ma global institutions mabungwe amene IMF World Bank amene aja koma mabungwe amene wawo ndrama amene amakupasani choyambirira akupasani ndrama ija forex ija koma amakupasani ma condition imene liyowawa yoyambirira amanena kuti do not invest musapange invest ndrama ndakupasani musapange invest. What is investment? Kodi akamati invest njani? It's like chinthu ndrama kuitenga kuyidzala pamalo pena pake kuti pamalopo zizirana ndrama zenzake. You understand? So akunoti yayi musapange invest ndrama iyi ndi imakhala ndi malamulo. So iwa cholinga chani ndrama ija mungogwisa ntchito ikhale ngati chani ikhale ngati liability. Not as ingokhala ngati mungoigwisa ntchito ku zima liability mumangira mapalesi mumangira chani kamurani imakhaso ndi makondisha kuti ndrama ipanga makolo komanso China amapereka so ma conditions amapereka malamulo kuti tagwetseni kwa chayanu yoti ngoyerekeza komanso mugulise so
makampani awo gwisani farmers ward gwisani chakuti mukhala panda makampani aboma ino akuwuzani zochita komanso nkuchita kupanganisani masamu ndalama ndi iye tanisepana mati ife tilibe sovereignty tilibe ngati kuti sitili ngati independent yayi tili captured tili mmanjabe mwa iwowo. So system imene inuyo aphunziro mvula mukufuna mwigwiritse ntchito kulibe kumeneka kufikitseni chifukwa anu ake anayipanga kale measure anayiyeza kale kuti uyuyu akadusa ku 2+2 answer azipeza be follow akayesera kuganiza kwambiri nkuzemba ndikupita kuti kupita kuchani kupita 1+3 answer azikepeza be follow sizidatheka answer kuzakhala 5 ndamati ndatendisi mahata amati inuyo simukuzindikira bwinobwino makawerenge bwinobwino bujeni monetary policy makawerenge bwinobwino za IMF bwinobwino za World Bank kuti amarana anthu aja ndipo inuyo system ine olopota satellite bwanji sizatheka right izakhalabe mmene inuyo malizatsaka adzakhala omwewo chabwino. So ndangolongosola mmene uyanalongosolera ndi kuyang'ana kwanga tsopano ine ndikuona ngati kuti aphunziro mvula ali ndi mtima ofuna kukonza zinthu koma ma solutions iwa ndi mmene akunena Dennis Mahata, not because kuti I support Dennis Mahata koma ndikunena chilungamo kuti okay ndikuona mmene ndikunena kuti aphunziro mvula adzapeza kuti kumapeto kwake adzakumananso ndi ma challenges omwewo. You understand? Fine. Zizavutabe so answer azipeza be follow 2+2 follow adusaso uko 1+3 apeza so follows sizatheka kupeza 5 chifukwa anu akewo zinthu anazijambula kanzi makayi draft kuti awawo azakhala bechonchi awawo owaratana owaratani azikathela apa. Okay, panali ma examples okhuza ndi makampani machanchani kabano medical longoso ankhani okhuza ndi ndalama pacha mumvetsa especially pa dollar pacha mumvetsa kuti actually kupanga kuyendetsa zinthu dziko sikulidi m'manja mwa ma Africans since ma dollar ndi imene ikuyenda kupanga dictate. You understand? Chabwe. So aphunziro mvula choyambirira njira imene yafuna kugwiritsa ntchito singagwirebe chifukwa even Kenya for decades zaka ndi zaka yakhala ikutsatira ndondomeko za IMF koma still palibe china anaphulapo ndondomekozo wina expert wina nankho kuti it's either kunena kuti ndondomekoyo anayipanga kuti inu izilephera basi ndiyolephera basi ndondomekoyo anayipanga yo muzilephera isakafikisa nokune kuti kwase ndimanapangira. So it was the colonizers who established the UN, it's the colonizers who established the World Bank, the IMF, and who dominated the creation of the rest of the economic architecture. So an economic architecture that was not designed by us, that was not designed for us, why do we expect it to deliver justice for us today? Mm-hmm. And I'll give you another kind of point that people should reflect on. The fact that so many of our countries, Kenya included, have been essentially following to the T economic policy instructions dictated by the World Bank and IMF in particular for decades. The fact that we are still in a debt trap today, deeper in debt traps today, means one of two things. Either that these institutions are actually incompetent and we shouldn't listen to them, or they're actually doing this as part of their intentional economic entrapment. It's got to be one or the other. Okay. Either way, from our perspective, their model should be rejected. Their model of development, their instructions and prescriptions and conditionalities are designed to produce entrapment. So that's something that all of us should reflect on. Chabun. Nicolas, I'm a French economist. Munthozo wa Sajuma wa France. Okay?
expert anayankhula mwachimvemvemve, and zimene anayankhulanso ndi Dennis Mahara dzuloso anabwerezaso. Iye anayankhula and nkhani isu kuti inali yoti inali pa public inangopangidwa leaked. Iye anayankhula kunena kuti tonsefe timagwira ntchito limodzi, China, Europe, America, timayesetsa kuti ku Africa kuchako akhale osaukabe. Anagwisa ntchito moti impoverished instead of moti poor. Impoverished instead of poor. Ikhalebe poor, ikhalebe impoverished, Africa ikhalebe osauka kwambiri. Cholinga chake ife ma raw materials yawo tikuafuna kwambiri. Golide, miyala mtengo wapatali, chani, zonse zijazo amakapazi tikuzifuna. You understand? And ma-Africa zakazayisira kuti adzuke nkuyamba kutenga zinthu kutenda izakhala nkhondo. America, Europe, ka China zinthu zawo tikuwaona kuti ndoutuka kwambiri. Nkhani yake Africa ananda kuti tizalimbana, tizamenyana, tizalimbana, tizalowesa nkhondo pokhapokha mpaka ifezo zitatheka. Africa historically, sub-Saharan Africa has been fundamental to the global prosperity of the advanced countries. Okay? And Africa had a role to play. It has a role as a raw material producer. We will not allow sub-Saharan Africa to escape that. Okay, we do everything to keep sub-Saharan Africa where it is, also impoverished. It's absolutely vital for the prosperity of everyone else. So let's get clear about that. Okay, and this means all the economic structures, all the global institutions, and the economics we teach everyone is all designed to keep Africa exactly where it is. And whether it is Europe or US, it's always the same. We need Africa to be impoverished because we need those raw materials and we need them dirt cheap. Okay, so that's the message. It doesn't mean to say that there's nothing Africans can do. Of course there is. Okay, but this is the opposition that they're fighting. This is what it's about. Because if Africa does do something different, I assure you living standards of all those in Europe and North America are going to fall. Okay? And that is a big price to pay. I assure you that the West is not going to allow that without a big fight. Okay, so this is what it's fundamentally about. Tell me, iweyo anthu ngati amene aganiza choncho, do you think iweyo ungaende mu system yawo amene ayikayo nkufika poti wachita watukuwa mpana iweyo nkuma kuona zoti okay basi tigwire ntchito limodzi? Chifukwa yani choyambirira even system ya maphunziro athu ndiyonse ndiyofoira yokhayokha, ndiyofoira completely, kufoira zima amatenda Dennis Mahara. So ndemanga ine ndinena kuti aphunzira mvula ali mtima ofuna kukonza zinthu koma strategy yawo ndino ngati singathandize. Komanso awenera kuphunzira like zimene Dennis Mahara aziphunzire. You understand? Asatseke kuti kuzikira khomwe kuti chifoti ineyo ndikudziwa kale mmene pakambira muja. You understand? Uyu ndi mfana chani. No. Chifukwa mfana yo akubwesa ma facts, akubwesa maumboni. You understand? That's it. Komanso ujeni phunziro mvula anamanga focus kwambiri za mmene like internally like nkatikati mwa dziko la Malawi kuti zinthu zikukhala bwanji. Alibe knowledge yambiri based on mmene amayankhula mmene tinaonera. Alibe knowledge yambiri yokhuzana ndi international affairs. Right? Yeah. Alibe information yambiri yokwanira kuti izimayenda bwanji
nga iyo imogera ntchito bwanji nanga inapanga bwanji fa motha kuona zoti mina malongo sa Dennis Mahara nkhani kuza even kwacha nkhani kuza ndi ma president aja se ajawo like ndi ma examples zoti ogwirika bwino practical dzikuti yale raba anaenda chonchi kwacha mene akhalira nanga IMF mene inauzira ma president aku Africa aku Malawi kuyamba pa Kamuzu. You understand? Like I need information yonse yokwanira bwino, right? So yeah, awena kuti one ahafuza information yambiri yokukhuzana ndi mmene these ma institutions amene wa so called ma global institutions amene anayikidwa awadziwe kuti amagwira ntchito bwanji amatani makamaka pene mpenaza zozoti okay vuto kuti likuchokera apa, right? Panali nkhani kukhuzanaso ndi ma effect kuti choyambitsa ndi chani kodi okay ma solutions okay panali issue ino ndoti Dennis Mahara kuti akuyang'ana root cause sorry chimene chiyambitsa vuto linjani nde Dennis Mahara sawamanena zoti iye akuyang'ana choncho koma phunziro mvula akuyang'ana ma effects like zosatira like zosatira taona zakuti koma no sizingasovekena kalikonse anapereka example ya chiswe kuti ngati chipasipa apa padyedwa kale chiwiso chaononga kale olokumwambako paibe munga kwanza cha nzeru. So umwe ndimene ine naona nkhanicha kuti aphunziro mvula alipo koma akuyenera kukhala ndi information yambiri kwambiri, yet akuyenera kukhala ndi information yambiri yokhuzana ndi ma global institutions mmene amakhalira ali ndi information yokhuzana ndi mmene mkatikati internally ngati local kuti ma politicians amatani, okay zimene zonse ndizoonaso kwambiri, right? Komanso asatseke khomo lawo lophunzira zinthu kuphunzira sikumatha mawu amene ajawo ndakulu kuphunzira sikumatha osati wina akayankhula chinthu mmene amayankhula ngati Dennis Mahara akayankhula chinthu imene ndi conspiracy theory. Conspiracy theory is like chinthu chimene chimangokambidwa koma chilibe umboni koma anthu ena akamba chikhulupirira koma chilibe umboni chilibe source yeniyeni ya maumboni, you see like iwe ngati chinthu sukuchidziwa usanena kuti chimene chilibe umboni I mean nthano zimenezo no. Kutsutsa munthu akayankhula chinthu ukafuna kutsutsa umatsutsaso ndi umboni pamene zaponeka zoti munthu watsadi zonadi koma kungotsutsa popanda umboni kungoti zopeka zimenezo kutsutsa kumene konse ndikuti kumakhalanso kusamvekaso, you understand what I mean? So ngana kuti conspiracy theory manager basi bokuzatha iwe ukona okay tanduzeni umboni waka zimene sinazidziweko sinazemveko tisakhale kantundu kanja kanthu kuti komati chinthu chimene ngati sinachimveko ndoti nchabodza alipo gulu limene ine ngati mene sinachimveko ndoti nchabodza. No, actually that's wrong. Iwe ngati sinachimveko ndikuti sukuchidziwa. Aliyense ndi mbuli pa chinthu china chakeso wina aliyense palibe amene amadziwa zonse, aliyense ndi mbuli pa china chakeso, okay? So tikazavomereza umbuli umene nawo pa china chakeso timapereka mpana tiphunzire ndi yankho lake kumambiro zimenezo. So guys, maganizo anga ndi amenewo. I don't know ngati ali accurate, I don't know ngati mwamvetsetsa nena kaleso kuti pacha sindziwa zonse. Guys, thank you so much. Malawi Cameras.